Ekipa futsal MBX manán ekipa Fajov iha Tasa Xanana tinan ne'e. Iha jogu ne'e, ekipa futsal MBX hatais farda kór metan no ekipa Fajov hatais farda kór azúl. Iha jogu ne'e, ekipa halo jogu aberta no fó presaun ba malu. Jogu ne'ebé hala'o iha kampu futsal Bebora ne'e, ekipa rua hatudu jogu ne'ebé furak, tanba ekipa rua ne'e iha ambisaun hodi hakat ba jogu tuirmai. Jogadór MBX ne'ebé ho esperiénsia jogu, halo jogu ne'e atrativu tebes, liuhusi bola tiki-taka, fasil liu domina bola no halo jogadór Fajov araska tebes hodi hasai bola husi jogadór MBX. Liuhusi presaun ba presaun, jogadór MBX kontinua halo atake ba ekipa Fajov. No esforsu ekipa MBX nian ne'e iha duni rezultadu tanba iha primeira parte, ekipa MBX lidera ho golu 4 a 2 to'o jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa minutu balun tama fali ba jogu segunda parte, jogadór ekipa MBX kontinua fó presaun no mós halo atake ba área ekipa Fajov. Liu servisu hamutuk, jogadór ekipa MBX aumenta tan golu rua, no ekipa Fajov aumenta tan golu ida, hodi lidera jogu ho rezultadu 6 a 3, to'o jogu segunda parte remata. Ekipa futsal MBX no Fajov tama iha grupu A, hamutuk ho ekipa Bebora FC no Sakana DKFC. Clementino Maia, GMN.